Mus thaij txiv ntxhais rau nws niam thiab nws txiv lawv saib. Ntawm no yog ntawm peb tsev na. ไม่รู้ เอาไปถามแม่ดู ไม่รู้อะ แม่ก็ไม่รู้ Sawv daws mus de txiv ntxhais thiab thaij txiv ntxhais rau nws niam nws txiv nyob tim teb chaws Amelikas saib na. Dawb loj zoo nraug kawg na. Siab kawg mas ntshe nyo tau es nyuaj siab kawg thiab na. Ntawm no yog ntawm peb qab tsev xwb na. Cog tau ob peb tsob txiv ntxhais rau no ces txiv txiv lawm ces nws nyob tim teb chaws Askiv, nws hais tias tim lawv mas tsis muaj txiv ntxhais li no na. Txiv ntxhais no na. Txiv ntxhais dag zoo kawg. Mas nib mas, tom no nws yuav thaij duab mus rau nws niam nws txiv saib na. Tus no tus hluas nkauj zoo nkauj na. Tus no yog ib tug khuv. Tus no yog ib tug khuv nyob puag tom lub loos li na nas tshaj thiab. Es thov xav phaj koj me ntsis os hluas nkauj. Koj lub npe hu li cas os? Los tam sim no koj ua hauj lwm nyob qhov twg os? Nyob lub tsev kab ntawv twg? Ok, yog li ntawd zoo siab, koj twb kawm ntawv tiav los? Ok, ntawd zoo siab ua tsaug, koj npe hu Zaj Xeem Xyooj yom? Puas tau muaj tus hlub os? Tsis xav xav, nws tsis xav xav rau qhov tias tam sim no zoo nkauj kawg na. Zoo nkauj. Tam sim no nws muaj ib yam hais tias, rau qhov tias kuj muaj cov nrog nws hais lus thiab tab sis mas yuav kom tus tiag tiag no mas kuj tsis paub yom. Zoo nkauj kawg na. Cov tom no yog cov me, cov me. Cov tom no cov me, ho tsob no, ob peb tsob no yog ob peb tsob loj loj. Koj nam me. Tab tom de tsoom npua rau Meskas thiab cov ntxhais no coj mus noj puag tom tsev kab ntawv. Muaj txiv tsawb no, muaj no. Ob, xyoo no mas lawv txawm txiv las yais kuj txi ncw kawg na. Tshav kub tshaj plaws yom. Ob tug ntxhais hluas nkauj no nyuam qhuav kawm ntawv tiav kiag xyoo no. Ib tug tab tom tuaj pem no, tus hluas nkauj pem no, tshuav ib tug pem no thiab. Hluas nkauj, peb thov thaij nej loo YouTube me ntsis yom. Es tom no qhov, tom no thiaj li, nyob qhov tom koj xam phaj koj me ntsis. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Es koj tam sim no koj tseem tab tom kawm ntawv los koj ua dab tsi xwb os? Koj nyuam qhuav kawm ntawv tiav xyoo no los? Koj ua khuv qhia ntawv rau lub tsev kawm ntawv twg os? Yog ib lub tsev kawm ntawv loos li na na tshaj yom. Yog li ntawd koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo lawm? 23 xyoo. Puas tau muaj tus hlub os? Tus no tsis tau muaj tus hlub na, yog tias leej twg nyiam mas sau ntawv rau kuv tau hauv YouTube thiab. Nws kuj muaj Facebook thiab na, tsis tau muaj tus hlub li na tus no. Txhob tias tsis tau muaj tus hlub, tus no mas yeej, cov no cov ntxhais txiv txiv txiaj xwb na. Ob tug no puav leej yog viv ncaus yom, yog ib tsev neeg xwb. Ntau tshaj, de tau ntau tshaj li lawm. Ha, npau, kuv twb tsis noj, kuv twb tsis noj, niam muab tau peb lub tuaj ntsawv kuv twb tsis noj. Peb tug mas nplej peb tug lawm. Koj lub npe hu li cas? No a los? Koj tau kawm ntawv? Koj nyob tshab tsi? Koj tsis paub li cas? Lawv de tsoom npua tag lawm ces pais muaj ntau tsav ntau yam thiab na hauv ntawm peb qab tsib taug no. Muaj qaib xiav nqaij, muaj chaw kuv niam kuj nquag thiab. Peb cov ciaj peb cov tshuaj qaib ntau zoo kawg nkaus na. Ntsia tau de cov tshuaj qaib no mus ib chim tau coj mus yuav qaib tua noj ho. Cov tshuaj qaib mas zoo tshaj plaws. Cog tshuaj puv pis ntsees tej vaj tsev no li os, lawv kuv niam nquag tshaj. Muaj cov qaib xiav nqaij xwb na, nej saib na. Cov no qaib xiav nqaij xwb hos. Cov no, txog peb caug mas seej seej xwb as, nyob li no nws twb tsis khiav li.